Phaibe kono ta phula ka? Paikha ble Dilmoni, hubaikha. Tei bwswk le? Dilmoni. Mai kisa. Mai, mai ya hwnda kho. Kam si paya khuna bwle. Manwi rok hubai de bwle. Mai no hubai phano. Man buka bazar hati khai de. Bazar hati rok tong kho. Okay. Latrine no khe sam suna sa. Suano Dilmoni mai kisa koyo hwnwi se ang kisa gala o. Nono mai chana nang sebo no buphuru mai ok khoi. Ano sari wano. Nogo tong phano khon se ma khaya. Mai se na sang kutuk jago. Jai thai sai ni. Angur kosom jat thuai khe si talka thutai tongo. Mai si mas. Oh, babu.